Nam Mô A Di Đà Phật. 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 A Di Đà Phật, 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 A Di Đà Phật. Nien se haaix fei mingh taux naaiv, guanh nyei se haaix zanc siang zorng jiex, ziex nyinh siang mienh taaih, daaih se hongx taaih. Mbuo yiem ninh caux maaih yuonh sen sic faanh zinh tov zoux, ziouc tengx mienh maaih weic kuv mouc, maaih haaix jienv fouc se bun weic bun saah weic baamh mienh se faang saah se ih ciev bun, ih ciev bun saah, bun saah, bun leiz bun mingh. สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่ามีเวรแก่กันและกันเลย อัปปะชา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุข อย่าพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ ภวตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต Mbuo mienh mbuo daaih tengx jienv zoux nyei, dauh dauh yietc duqv, dauh dauh mienh yaac kuh yiem. Maaih kouv yaac guangc kouv, maaih njien-youh yaac njien-youh camv jienv mingh. tengx ninh mbuo yietc zungv daaih nyei zoux baeng nyei mienh. Mbuo aengx tengx ninh mbuo zinh ndaangc dengv bieiv mienh benx zoux baeng mienh benx fin mingh ninh mbuo daaih ziux goux jienv mbuo Iu-Mienh 12 fingx orqc. Mbuo Iu-Mienh 12 fingx maiv ninh mbuo deix nor mbuo mv duqv ih hnoi haih duqv ga'nyiec oc. Ih zanc naaiv maaih taux naaiv daaih maaih deix duqv doctor, maaih deix duqv lawyer, maaih deix daaih nyei wuov zoux saeng-eix maaih zinh maaih nyaanh yaac ninh mbuo deix dorh maengc dorh nziaamv dorh daaih mingh zoux laatc daaih orqc. Hnangv ninh mbuo gorngv nor, daaih nyei jiex America naaiv mbuo deix ninh maiv haih laatc mv dangc mv duqv oc, weic zuqc mbuo tengx America mborqv deic-bung, mborqv wuov norm deic-bung daaih ninh mbuo laatc mv jienv. Ih zanc mbuo zoux laatc daaih laatc diuh fingx mv bun daaih wuov, mbuo deix naaiv daaih mbaeqc doz-leiz weic zuqc mbuo saeng deic-bung, mbuo haih duqv daaih mbuo taux naaiv daaih. Ok, nyei naaiv tov jaax-baeqv daaih nyei wuov gorngv i joux orqc. Ih hnoi yie mbuo mv deix duqv taux naaiv daaih zorqv yieqv bun taux mbuo nyei loz-jien, dongh mv taux wuov deix yiem biauv yiem haaix ndau yaac se zeiz, yietc zungv oix zuqc tengx zorqv yieqv bun taux mbuo nyei loz-jien. Yie naaiv daaih yie gorngv taux dongh ih hnoi mbuo Iu-Mienh bun nzaanx weic zuqc mbuo nyei deic-bung yiem 1959 wuov faanv daaih 62 jiez gorn mborqv jaax, mbuo Iu-Mienh cingx daaih zuqc bun nqoi yiem wuov jiex mbuo nyei loz-laangz biaux cuotv Namh Duei, biaux cuotv Namh Njoqc, biaux cuotv Namh Gengx. Maaih mbuo nyei dengv bieiv mienh, Jaux Maix, Jaux Laac, Wuonh Jien, Zanh Yunh, Saeng-Fuqv, yie mbuo mv deix dorh jienv mbuo biaux cuotv Jaux Saan. Aengx maaih America Tony, George, Tanh Jack, yie mbuo mv deix yietc zungv mingh tengx mbuo nyei jiex laauv deic-bung. Aengx maaih hnangv zanc gorngv Pai Siaa Sitv, Pai Siaa Sitv naaic se zinh ndaangc yiem mbuo nyei, yiem ndau naaic Mungv Sing, Mungv Lorngv. Pai Siaa Sitv naaic yietc dauh jaax-laauv tengx mbuo jiex Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh tengx nyei jaax-laauv. Norm ziangh hoc dongh mbuo mborqv gau jaax zengc daaih mv deix mbuo corc maaih maengc duqv taux naaiv daaih. Hnangv jang buv jien gorngv nor, hnangv mangc gaax mbuo taux naaiv mv deix gauh njien-youh fai yiem ngaanc deix deic-bung deix gauh njien-youh. Wuov ngaanc nyei loz-deic-bung nyei wuov deix yaac maaih nyungc njien-youh maaih nyungc kouv. Mbuo taux naaiv America yiem mv deix yaac njien-youh nyei hnangv daaih gauh camv, kouv nyei yaac maaih. Mienh gorngv jiem ciangv maaih njoux huaax, nyanc ciangv maaih njoux huaax. Yiem naaiv deic-bung yaac la'haaix njien-youh yaac daaih maaih mienh kouv maaih mienh jomc nyei. Mv baac fu daaih mbuo norm deic-bung naaic haaix dauh yaac oix daaih, dongh mbuo duqv maaih ziangh hoc taux naaiv mv deix daaih, mbuo yaac cin-maanc mv duqv la'kuqv loz-hnoi mbuo nyei Iu-Mienh zoux baeng daic mbuo nyei Janx-Laauv deic-bung daic mingh ziex baeqv nyei. Mv gorngv daan zoux baeng nyei mienh haih daic hnangv. M'sieqv dorn ninh mbuo auv-jueiv wuov deix laaix mingh tengx nyiex hmeiv, nyiex ga'naaiv nyanc bun nyanc, m'deix yaac oix zuqc daic fih hnangv caux jienv. Fu'jueiv maaih deix mv zuqc mborqv jaax haaix fai, yaac wuov yunh ndortv njiec daaih naaic, ninh fu'jueiv yaac daic ziex dorh, mbuo korv-lienh mv liuz. Mbuo ih zanc norm ziangh hoc mbuo duqv taux naaiv mv deix, mbuo yaac fu daaih oix zuqc bun mbuo ganh nyei, tengx mbuo ganh nyei, hnamv mbuo ganh, mbuo zuqc a'hneiv mbuo ganh. Dongh wuov yie mbuo ndortv mingh wuov deix, mbuo yaac korv-lienh mv liuz. Mv baac ih hnoi yietc norm hnyangx, dongh mv norm hnoi naaiv, dongh njang hnoi, Monday naaiv se yietc norm hnoi gorngv yie mbuo nzuonx seix zoux baeng nyei hnoi. Mv baac ih hnyangx mbuo zoux ndaangc yietc hnoi, yaac daaih horpc bun yie mbuo gorngv nzuonx seix mingh wuov deix bun yie mbuo duqv njang-laangc. Jangx mbuo tengx yie mbuo, tengx mbuo m'pietv, tengx yie mbuo nzaaux nzengc yie mbuo buonv-sin mingh wuov ndaangc yie mbuo duqv kuh yiem. Mbuo yangh seix mv deix zungv duqv kuh yiem. Duqv laengz zingh camv oc. Mienh muoz-doic yietc zungv daaih, ih hnoi daaih houc mv deix yietc zungv laengz zingh camv. Dongh mv duqv daaih houc wuov deix yiem biauv, yiem za'gong yaac yietc zungv bun mbuo dauh dauh maaih njien-youh hnyouv baengh orn. Laengz zingh camv.